Эрилик Эрэстиин Уйбаан дууһа кэпсээн Били киһиэхэ эрэ барытыгар биллибит-көстүбүт, нэһилиэк сиһэ, улуус кулугута Ньоҕорук Ньукулай Чаалыкытааҕы остуолба бүтэй иһинээҕи ходуһатыгар бугул бөҕө баһыгыраабыт. Арҕаа тыа саҕатыгар кыра соҕус мунньуу баарыгар дьахтардаах эр киһи ийэ көлөһүннэрэ иэннэринэн түһэн, тыыннара-быардара быстыаҕына хачыгыраһан, үүнүүлээх баҕайы оту мунньан бүгүйэхтииллэр. Бу дьонтон эр киһитэ сааһын тухары хамначчыт буола сатаан баран, уһугар тиийэн кумалааҥҥа барбыт Томторук оҕонньор соҕотох оҕото Уйбаан Дууһа этэ. Уйбаан Дууһа 11 сааһыгар тиийээт Ньоҕорук Ньукулайга айаҕын иһин саах күрпүтэ. Билигин кини сааһа сүүрбэтэ буолан эрэр, онуоха диэри көмүс биир харчыны хамнас диэн аахсан ыла илик. Кини охсон хотуурдааҕы булбат, мунньан кыраабыллааҕы булбат буолта хас да сыл буолбута да, ол иннэ диэн сатаатар биирдэ аһына саҥарбыттарын истэ илик, биитэр санныгар ыраас соҕустук таҥныбыта, айаҕар тото соҕус аһаабыта да суох. Сайыҥҥы күн тиит баһыгар түһэн күн уота арыый мөлтөөн барбыт, охсуллубут от сыта минньигэс мүөт сытынан аҥылыйар. Күнү быһа көхсүлэрин хаанын уулаабыт күүгэс үөн, киэһэ сииккэ мөлтөөн эмиэ харахтарын сырдатта. Ол да буоллар онон-манан бэрдээн саа буулдьатын курдук лиҥкинээн ааһар. Киэһэрбит күн уота тииттэр быыстарынан кыһыл көмүс курдук кылабачыҥнаан көстөр. Чугастааҕы сайылык ыалын түптэлэрин буруота күһүҥҥү күөл туманын курдук сири сабардаан көстөр. Киэһэ ынахтарын хомуйар оҕолорун айдааннара дьүүлэ-дьаабыта суох ньуу-ньаа буолан иһиллэр. Арыычча бороохтуйбут торбуйахтар маҥырыыллара, өрүөлэриттэн, томторуктарыттан тэриирдээн итирбит дьаакан таҥара дьиэтигэр ыллаан дуораһытарын курдук сатараан дуораһыйар. Ыраах толооннор уҥуор отторуттан киэһэ тахсан иһэр отчуттар саҥалара ньамалаһар. От төрдүн диэки ытыйан силбигирбит аһыҥа кыната өр буола-буола саҥа хаарты курдук сыыбыргыыр. Уйбаан дууһа илдьириэн саҕата эрэ орпут дабар бааҕытын саҕатыгар күп-күөх от сэбирдэҕэ туолбутун тэбээн кэбиһэн баран, күн уота баас оннун курдук килэриччи сиэбит сирэйин доҕорун диэки ньолос гына туттан баран туран, «Хотуой, чэ, Хамсаамахтаа даа, оппутун кыайарбытын аастыбыт ээ, мааҕыын тойоммут Ньоҕорук от мунньуутун булгу бүтэриҥ диэбитин истибэтэҕиҥ дуо диэн баран, кыыһа тугу этээри этэрин истээри гыммыттыы тохтуу түһэн турда. Нохоо, хайдах мээнэ ыксыыгын, мин турабын дуо, хата олус киэһэ буолан хаалаары гынныбыт. Ити субууну бугуллаа уонна тахсыах диэн баран, Аанчык кыыс эргэ илдьирийбит ырбааҕытын сиэҕинэн сирэйин көлөһүнүн туора-маары сотто-сотто күлбүккэ дылы кыбыһыннары көрөн Уйбаан дууһаҕа эрэммит курдук буола турда. «Оо, бу акаарытыйдаххын да, хайа буоту бүтэриминэ таҕыстахпытына дууһабыт хаһый, бүттэхпит бу дии, хата муспахтаа. Күтүр, хайдах буолар? Ама да куттаммыппыт иһин манна түүннэри туруохпут дуо, оттон бүгүн бүө бугулу мустубут, ол да өһөп буолбат дуо?» диэн кыыс тахсан туох да иһин кубулуппата. «Сарбыдах Аанчык, саҥарыма даа, бүтэриэх, муспахтаа» диэн Уйбаан дууһа кыыһын эмиэ туруохтааҕар хаайылыыр тылы быраҕан куолутунан мунньан эһээ баһа турда. Онуоха кыыһа хаадьыны хаадьынан боруостаан үөрбүт-көппүт хараҕынан көрөн туран «Уйбаан дууһа, Уйбаан дууһа» диэн хос-хос аат биэрэ турда. Бу ааты Ньоҕорук Ньукулай Уйбааҥҥа иҥэрбитэ уонча сыл буолла. Кини ыттан атына дууһалаах эрэ буоллаҕа диэн дууһа диэн хос аат биэрдэ. Кини бэйэлээх тыыммыта сиргэ хаалыа дуо, иҥэн хаалбыт. Ону бастаан утаа Уйбаан абааһы көрөр этэ да, өһүргэнэр кыах суоҕа, кэнники аат оҥостон хаалбыт. Күннэрэ киирэн барда, отторо элбэх баар. Уйбаан дууһа кырдьыктаах кыайтарыа суох дии санаан, чэ кэбис, бэркэ сүрэҕэлдьээтиҥ, тахсыах, киэһэ иккиэмитин үтүө дьүһүммүтүн дьон көрүөхтэрэ диэн кыыһын тойонун суоһунан күлэ куттуу турда. Кыраабылларын хадьымал саҕатыгар анньыталаан кэбиһэн бараннар, хадьымал ортотугар бүк түспүт арбахтаах үөт күлүгэр уурбут үтэлэрин иһитин ылан, тыа быыһынан кыараҕас ыллык суол устун кэккэлэһэ хаамсан истилэр. Доҕоор, эн биһикки иккиэн ама даҕаны баай ньоҕорук хотонугар тэпсиллэн сылдьыбыппыт иһин, сааспытынан эдэр дьон буоллахпыт, иккиэн уончалыы сыл устатыгар ньоҕорукка дьоллоох көлөһөммүтүн сиэттибит, ити быйыл сайын түүн утуйбакка, күнүс олорбокко хайыы-үйэҕэ 300 бугулу туруордубут. Ол үрдүгэр киэһэ аайы махтал ыларбыт оннугар мөҕүллэр, сынньыллар. икки ардыгар сылдьабыт. Онон куруук бу курдук сылдьарбыт олус баттыгастаах буолсу. Арахсыах уонна холбоһон хамнаспытынан биир эмэ ынаҕы булан кустаан, балыктаан сиэн, ыал буолан көрдөхпүнэ хайдах буолуо этэй диэн Аанчыгы санныттан тайанан иһэн Уйбаан дууһа аҥардастыы кэпсээтэ. Уруккуттан кэргэнниһэн хаалбыт дьон быһыытынан бу тыл Аанчыгы соһуччу иһиллибэтэ. Онон Уйбаан дууһа диэки куобах хараҕын курдук төгүрүччү көрөн кэбиһэ-кэбиһэ имин хаана кэйэн эйэргээбит быһыынан «Уйбаан, эн сөпкө этэрин этэҕин да, биһигини ньоҕорук обургу иҥэрэн батаран биир мас балаҕан от отуу баһын биллэрэн Чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр ыал гынан ырыдытан олордуо диэтээхтээтэҕин дуу, диэхтээтэҕиҥ дуу Онон дьулайабын, арай хойут сыл-күн тугунан эргийэн-урбайан иһэр диэн муҥкугурбут санаатын биллэрэ истэ. Оттон инньэ диэн куруук бу курдук хара көлөһүммүтүн ньоҕорукка сиэтэн, кини кэбиһэн биэрэрин кэтии, баһан биэрэрин маныы сылдьыахпыт дуо? Хайдах гыныахпытый, оҥоруубут чааспыт оннук буоллаҕа дии. Оччоҕо эн айыыҥ инньэ, мин хайаан да кини хара баттыгаһыгар тэпсиллэ сылдьыам суоҕа. Эн эр киһи буоллаҕын, онон кырдьык баҕар бу баттыгастан куотуоҥ, мин эрэйдээх хайа күүспүнэн куотуомуй? Бу икки ардыгар дьиэлэрэ чугаһаан эмиэ кэмчиэрийбитэ буолан арахсан тугу да билбэтэх-көрбөтөх дьон курдук тиийэн кэллилэр. Аанчык дьиэҕэ киирбэккэ титииккэ ааһан ынах ыыһа барда, оттон хотонтон тэйбитэ өр буолбут Уйбаан дууһа аҕыс муннуктаах самныбыкка дылы киэҥ сабаарына дьиэҕэ көтөн түһэн атах ороҥҥо таҥаһын уурталыы турда. Кэтэҕэриин бэриинэлээх ороҥҥо иттэннэри туоллан, үрдүк өһүөтүн тобулу одуулаан, муҥутуу сатаан бараны бары саныы сытар Ньоҕорук Ньукулай эргиллэн көрө түһэн баран, хаһааҥҥыттан эмэ өстөөҕүн көрбүт курдук ыыстыйбыт араҕас хаана дьэбидис гына түстэ. «Бу тоҕо эрдэлээтигит, оккутун бүтэрдигит дуо?» диэн Уйбаан дууһаттан ыаҕарыйа былаан ыйытта. «Кыайбатыбыт, элбэх баҕайы эбит, биэс бугулу мустубут да, билигин даҕаны уонча бугул мунньуута хаалла. Күнү, күнүһү быһа уох-дьаах үлэлээн баран киэһэтин эрдэ тахсар буолкут кэннэ туох кыайтарый? Күнүс утуйа сыппатыбыт, үлэлии сатаатыбыт да элбэх буолан кыайтарбата ээ. Төһө эрэ хамнаһы биэрбиккэ дылы үлэ-хамнас мыынаҕын. Дьэ үчүгэй баттыгас доҕор, босхо сылдьан ким хайа иннинэ 300 бугуллуннахпытына дьэ эбии үтүгэнэ хаспыт курдук буруйбут-сэмэбит элбээн иһэр. Сити тылы истээт, буорахтаах бааҥка уоту таҕайбыт курдук ньоҕорук дэлби ыстанан турда да, көхөҕө ыйанан турар көмүс эрэдэһин уктаах тыл кыл дөйбүүрүн сулбу тардан ылан, кыл диэки өттүттэн тутан, Уйбаан дууһаны угунан сырбаталаата. Уйбаан дууһа киэҥ көхсө кыараата, уһуну-киэҥи саныырга уурайда, ньоҕоргу, ньоҕоргу түөскэ анньан кээстэ, баран баҕана бырахпыт курдук таралыс гына түһэрин кытта таһырдьа ыстанан хаалла. Ойон туран сүгэни туппутунан ньоҕорук эккирэтэн тахсыбыта уола куула тыаҕа чугаһаабыт, абаккатыгар сүгэтинэн быраҕан көрдө да тириэрдиэ дуу. Бэйиккэй, хара ыт, бу айылаах оҥордоххун, сири-саары сирэйдиэм, кулугур кулгаахтыам, тараах иэнниэм, сирдээн тимириэҥ, халлааннаан көтүөҥ суоҕа диэн тыа баһа дуораһыйыар диэри хаһыытаабытыгар чугастааҕы сайылык ыала бары тиэргэҥҥэ ынах ыы сылдьар дьахталлардыын үүттэрин олордон кэбиһэ-кэбиһэ сырсан кэллилэр. Былыр-былыргыттан Болгуонай ойуун саҕаттан Күтэр Боронкуйап саҕаттан, Бууттаах Байбал саҕаттан, Дьобулуоскай Макаар саҕаттан уон тарбахтаах уумматаҕы, уу харахтаах утары көрбөтөҕө, арай томторук кумалаан уола Уйбаан дууһа бэйэм аспар борбуйа соноон баран түөспүн дьөлөөн ньан кэбистэ, бар дьон көрүҥ диэн түөһүн сыгынньахтанан көрдөрө-көрдөрө суланна кэлэннэ. Уостаах тиистээх бары Уйбаан дууһаны бэркиһээн иирбиккэ холоотулар, тыл-өс бөҕө элбээтэ. Сарсыҥҥытыгар кинээстэригэр Молоох Лөгөнтөйгө тыллаан, Тыймыыттаах үрүйэ баһыгар кыстык угун саҕа буор сыбахтаах балаҕан туттан сис күөллэриттэн балыктаан сиэн иитиллэн олорор Томторук оҕонньору Дьырбаах эмээхсини тутан уолларын Уйбаан дууһаны билэҕит дуо диэн сордоотулар да туһа тахсыбата. Нэһилиэк үрдүнэн сураһан көрдүлэр да Уйбаан дууһаны кулгаахтаах истибэтэх, харахтаах көрбөтөх. Арай Ньоҕорук кулуба күөлүгэр Быччаахаҕа оҥочо уста сылдьар уонна эрдиитэ арахсан илин кутаҕа тиийэ сытар диэн сурах иһилиннэ. Дууһаны таах хаалларар сатамматын быһыытынан Молоох Лөгүөнтэй кинээс дьон тартаран баҕадьы уларсан көрдөбүл тэрийдэ. Тула өттө барыта манчаары отунан үллэйэн олорор кутатын үрдүттэн быһа салаан ньыллырҕата сытар долгуннаах төп-төгүрүк күөл кытыытыгар сайыҥҥы өҥүрүк куйааска дьон бөҕө мустубут. Күөл кытыытыгар хоту диэкинэн айахтаах аҥаардам от отуу айаҕар Молоох кинээс сирэйэ хабах курдук күккэгирэн аҕылыы олорор. Ньоҕорук кулуба отуу түгэҕэр сибилигин аҕай биир чороон арыылаах кымыһы иһэн баран, сүрэҕэ-быара өлөхсүйэн иттэннэри сытар. Атын дьон бары болуот оҥорон үлэлии-хамныы дирбийэ тураллар. Отуу тас кырыытын диэки Даадар чарчыына эмиэ сөрүүкүү олорор, улахан баҕайы кыһыҥҥы күөл баҕадьытын икки суксурҕа оҕуһунан тартаран аҕаллылар. Томторук сордоох тырыттыбыт торбос сонун умса бүрүнэн, күөл кытытыгар киирэн куондара суох хортууһун элээмэтэ оройунан суор тоҥсуйбутун курдук алдьаммытынан, иннэни туруору саайталаабыт курдук кирдээх кыырыктыйбыт баттаҕа адаарыйан олорор. Аҥар хараҕа мутук ойдубутун курдук оннуттан суох буолан хаалбытын халтаһата ситэ тиийэн саппакка хаалларбыта, тоҥмут куобах хараҕын курдук түгэҕэр туртайа сылдьарыгар аһын саҕатыттан дьилэй дабаххай хара чөчүө көлөһүнэ киирбитин ууга сытыйан баран кубарыччы хатан хаалбыт мутук курдук тарбахтарынан туора-маары соттон кэбиһэ-кэбиһэ көлүллэн кэлбит кур оҕус аҕалыы турарын курдук көбүөхтүү долгуннура турар күөл диэки бу айылаах оҥордуҥ дуо диэбиттии өстүйбүт курдук көрөн олорор. Хайыттыбыт айахтаах, онньоҕунан барбыт ынах этэрбэстээх сототун таарыйа тарбыы-тарбыы хаһан-хаһан ноторууска курдук быһыылаах кыра муос холтуунун ылан хабылла-хабылла хатырык курдук чэр буола оспут ытыһыгар тэбээн, муннугар өрө анньан онон абаранаары хаҥсырыйан сыллаан кэбистэ. Көхсүгэр баппатах ыар санаатын бэлиэтэ буолбут соҕотох хараҕын уута мөл-мөл түһүтэлээтэ. Тыа диэкиттэн уйатын Сууллараары гыммыттарын харыстаабыт суор хаһытыырын курдук ынырыктаах хатан хаһыы кэнниттэн сүрдээх эҥсиилээхтик дириҥник ытыыр саҥа ньиргийэн иһилиннэ. Бу саҥа улааттар улаатан чугаһаан тиийэн кээлтэ били дырбаах эмээхсин соҕотох оҕотун мүччү туппут абатын айдаана эбит. Икки кулгааҕынан таас дьүлэй адьаһын көстүбүт илин тиистэрэ түһэннэр атыгыраан көстүбүттэр, баттаҕын иннин диэки саба түһэрбитин быыһынан куһаҕан харахтара кылахачыһан көстүбүт, иитэ-саҕата эрэ хаалбыт да барбаахытын уолугун элэккэйдээн кээспит эмээхсин бүдүрүйэ-бүдүрүйэ бар чэр гына оспут тарбахтардаах ытыһын таһына-таһына күөл кытыытыгар ытыы былаан мэнэрийэ былаан ууга түһүөх курдук кэбилэммитин көрөн Молоох кинээс томторугу ыҕарыйда. Эн уолуҥ ыт төрөөн ити Ньукулай оҕонньорго үтүө аһыгар маанытыгар туолан-туолан, ууга түһэн өлөн бүгүн нэһилиэги кутаа уотунан уматта. Аны ити улуу күтүр ууга түһэн тыл-өс буолуо. Ону эн туппакка олороҕун дуо? Томторук ыксаан туран иирбит эмээхсин киһи тылын истибэккэ кэбэлэнэн бу уокка уган биэрдэҕин диэбиттии өрө туста сырытта. Ол да тутулла сылдьан Дьырбаах эмээхсин күөл диэки дьулуһарын ыыппат ыыппаттар да син тыл тылынан күөлү буруттуу сылдьар. Киэҥ быччааха хотун мин соҕотох оҕом туһугар ортоҕунан дьөлөрүйэн түгэххинэн аһыллан биэрдиҥ дуо? Быа синньигэһинэн быстарын сыыр намыһаҕынан дабалларын кэриэтэ мин оҕобун сиэтиҥ дуо сүптүөр диэн баран этиэх буолан саанан кэлбит тылын этэн бүтэрэн олоро түһэн ытаата. Молоох Лөгүөнтэйэ сирэйэ тэһиттиэххэ айылаах буолан кэлэн иннилэригэр туран «Бүгүн үс мөһөөхтөөх күн хаалан эрэр, оттон эһиги уолгутун атыылаабыт да иһин 30 солкуобайга киһи ылбат киһитэ этэ, онон икки мөһөөх 70 сүүстээх күнү таах ороскуотурабыт» диэн элэктии былаан мөҕө турда. Кинээһин утары туох тылы көрдөрүөхтэрэй саҥарбаттар. Даадар чарчыына баҕадьытынан көрдүүбүт, ол сэп киһи киригэр-хоруга сырыттаҕына булда хадьарыйар, ону Махчай ойууҥҥа аччылатабыт, ол ойуун хамнаһа эһиэхэ түһэр, туоххутун биэриэххитий, арай тыһы тыһаҕастаах үһүгүт, ону бу киэһэ биэриэххит, иһиттигит дуо?» диэн кинээс кэпсээн барда. Истэригэр төһө да аһайбыттарын иһин тугу утары саҥаран өлүөхтэрэй саҥарбаттар. Оҥоһуулара бүтэн баҕадьылаан бардылар. Үстэ-хаста кэриэс-мараас түһэрдилэр да өлбүт киһи суох. Онтон дьүүллээһиннэр хайа кута быыһыгар түспүтэ көстүө суоҕа диэн уурайдылар. Күөл кытыытыгар этиҥ эппит маһын тырыыҥкатыгар тэлгэтиллэ сытар баҕадьыны тула хаама сылдьан, уотунан далбааты-далбааты ойуун кутуран күөх далай иччитин көрдөһөн бу сэпкэ Уйбаан дууһа үөр буолан хадьар буолаары гыммытын булан тутан хоту үтэйэн кэбиһэн бүтэрдэ. Маныаха кинээстэр урууларынан дэһээтинньик тыһаҕастарын тутан ылан биэрэ Томторуктаахха барда, Дырбаах эмээхсин хайа күн кини айаҕын ким саба туппутун тутуллуой, сатаатар оҕом уҥуохтаах тириитэ көстөн уҥуох тутуллубата тутуллубат буоллаҕа абаккам. соруккам диэн хаһыынан дьиэтигэр барда. Оттон Томторук төһө да көхсө быара бүөлэммитин иһин, тойоттор ортолоругар кэм туттунар буоллаҕа дии. Иирбит эмээхсин курдук кэбилэниэ дуо, киниэхэ даҕаны тыймыыттаах үрүйэтин баһа баар ээ. Онно киһи-сүөһү суоҕар кэбилэнэн көрүө буоллаҕа. Иккис. Ити сэттэ сыл ааспытын кэннэ саас сайылыкка тахсар кэм иннинэ киһитэ-сүөһүтэ суох Бээрийэ үрэх киэҥ сыһыыта күөх баархатынан бүрүллүбүт курдук көҕөрүөҕүнэн көҕөрөн мэктиэтигэр минньигэс мүөт сытынан тыынан аҥылыйа сытар. Икки хара тыата Кыһыҥҥы кыыдааннаах тымныыга өҕүллүөхтэригэр диэри сүгэн-көтөҕөн турбут көмнөх хаардарын бэйэлэрэ бэттэринэн тоҕо дьигиһийэн кэбиһэн баран дьэ, киэргэнэ сатаабыттыы сиргэ тиийэ намылыйан, көҕөрөн, нусхаһан тураллар. Үчүгэй куһаҕан наардаах. Кыһын кырыы кырыа хаары бүрүнэн төһө төйө тоҥор бээрийэ Холуон тыаларыгар хамсыыр харамай көстүбэт этэ, арай торҕоннообут суор өр буола-буола үрдүлэринэн суксуйан иһэн киһи этэ салаһыах ис-иһиттэн иччилээхтик хааҕырҕаан ааһара. Билигин буоллаҕына эҥин араас көтөр, бииһин ууһа хонуутун, тыатын толору мустан киһи истэриттэн эриэккэс ырыа-тойук элбээбит. Күөрэгэй чыычаах өрө көтөн бидьигиһийэн үөһэ көй салгыҥҥа тахсан дьэ сөп буолла диэх хайалаах биир сиргэ хараҕа курдук дьирибинии туран, доруобунньугу бүрүүсэттэн бүрүүсэҕэ сүөкээн эрэр курдук дьырылас куолаһынан көрүлээн баран, сырата быстан, толоон үрдүгэр кынатын тиэрэ саптыбытынан баһа бас атаҕа атах кэлэн сар гына түһэн хаалар. Кини ырыата олус быыһар да суох, аны миэнин истиҥ диэххэ айылаах халдьаайы тумус тыа тииттэрин диэки тиит күөрэгэйэ сыр-сыр чыып диэн ах баран тохтуу түһэ-түһэ эмиэ ыллаан кэлэр. Куула халдьаайы тыа улаҕаларын диэки өрүһүйэ-өрүһүйэ үрүт үрдүгэр битийэн кэҕэ кыыллар дорҕоонноох куоластара лоҥкунаан иһиллэр. Хаптаҕай толоотторугар халаан уута баһыллыбытыгар араас кус бииһин ууһа барыта мустан көрүлээбит, олортон саамай тыллаахтара-өстөөхтөрө мин баарбын, мин баар буоламмын сүбэлээн-амалаан, тыыннаах илдьэ сылдьабын диэбиттии, атыыр мороду дулҕа төбөтүгэр өндөҥнүү-өндөҥнүү кута-симэ олорор. Дулҕа быыһыгар саһан олорон күөх баттахтаах көҕөн барыгыт тойоҥҥут мин баарбын олус күүгүнээмэҥ, саһа, дылыйа олоруҥ, дьылыйа олоруҥ диэн буойталаабыттыы кэһиэхтээх куолаһынан сүөлэҥэдийэн саҥарар. Күөх хонуу үрдүнэн эҥин араас сонунтан сонун дьүһүннээх лыахтар, кур хатыҥ тыалга көппүт сэбирдээх курдук тэлибирэһэ көтөллөр. Хонуу ото аан дойду үрдүгэр баар ойууттан-мандаттан тугун да матарбатарбын диэбиттии ситэн туран араастаан тэтэрэн көстөр. Бээрийэ үрэх көмүөлүн уутун тыаһа, тыал курдук куугунаан иһиллэр, барыларын саататарга соруйан ылынан турардыы саппаҕа суох халлааннааҕы күн тыган күндээрэр. Бээрийэ үрэх халдьаайы саҕатынан сырса барбыт орҕочоох курдук уһун синньигэс силистээх ардайдаах суол устун, маны барытын көрө-көрө арҕааттан илин диэки биир ыҥыыр аттаах киһи айанната хаамтара былаан, бэрт уһун айантан салҕан сүрэҕэлдьээн хаалбыттыы санньыҥнатан иһэр. Тас көрүҥүттэн көрдөххө, бу дойду киһитигэр майгыннаабат эбит. Нууччалыы бинсээк сонноох, килэҥнэс саппыкы этэрбэстээх, тараах күрдьүгэс бүрүүкэ ыстааннаах, хаптаҕай киэпкэ хортуустаах, тимир айахтаах саппыйаан суумкалаах, саппыйаан бэрэмэдэйдээх, атын самыытыгар саҥа тиит түппээккэ эрийэн утуйар таҥаһын төргүүлэммит. Бу киһи били сэттэ сыллааҕыта Ньоҕурук кулуба сынньан кыыллаан кээспит киһитэ Уйбаан дууһа этэ. Уйбаан дууһа сэттэ сыллаах сайын дууһатын тэскилэтэн куотан иһэн, Бээрийэ суолунан айанныыра баҕалаах этэ, тыынан тугу эрэ уорбут-талаабыт киһи курдук кэлэн ааспыта, ол Бодойбоҕо тиийэн мас кэрдэн, саһаан киллэрэн үлэлии сылдьан кэнники сыстыһан шахта үлэтигэр сылдьыбыта, бу сылдьан өйө-санаата кубулуйбут, атын дойду үлэһиттэрин майгытыгар охсуллубут. Аны кини урукку курдук баай атаҕар үҥэрэ уурайбыт, оннооҕор Бодойбо рабочайдарын кытта 1912 сыллаах муус устар түөрт күнүттэн 17 күнүгэр диэри буолбут забастовкаҕа холбоһон, рабочайдар ытыллалларыгар уоттаах булдьа ортотугар сылдьан орпута. Оннооҕор онно тутуллан икки нэдиэлэ хонугар хаайылла сытан ыраахтааҕы полициятыгар эппиэккэ эппэтэҕэ. Быйыл саас ыраахтааҕы уһуллубутун кэннэ, аҕыйах бириэмэҕэ бурят омуктар аймаичнай комитеттарыгар үлэлэһэ сылдьыбыта. Онно даҕаны кыра омуктар хайдах баттаналларын, атаҕастаналларын, баай дьадаҥыны хайдах баттыырын истибитэ, билбитэ. Ол кэнниттэн дойдутугар төннөн баайы кытта мөккүһэр өйүнэн кэлбитэ. Аара ууга-хаарга ылларан ат атыылаһан аттаах иһэр эбит. Дойдутугар бачча чугаһыар диэри дойдутуттан туох да тылы-өһү истибэккэ иһэр. Кини аҕата Томторук, ийэтэ Дарбаах хайдах олороллорун билбэт. Ол бэрт улахан санаанан турар киниэхэ, билигин көлөһүнүн иҥэрэн ханнык эмэ таҥастаах-саптаах иһэр. Бу курдук барыны бары көхсүгэр таҥан санаан, күн уһунун, кылгаһын билбэккэ дойдутугар чугаһаан истэ, Бээрийэ үрэҕэ көтөрдүүн-сүүрэрдиин, көрдүүн-нардыын кэннигэр хаалан алаастар быыстарынан айаннаан иһэр. Тураайы алаас ыала чугаһаабыт. Кини Бодойбоҕо сылдьан Тэйэр Бүөтүр диэн үлэһит киһи тиийбититтэн ууга түһэн өллөҕө диэн быччааханы баҕадьалаабыттарын билистибитэ. Ол да буоллар кэнники кини тыыннаах сураҕын истэ иликтэр чахчы тыыннаах сураҕын истэ иликтэрин чахчы билэрэ. Дьэ, өлбүт киһилэрэ тиийдэҕинэ соһуйаллара биллэн турар. Бу иһэн биир да киһини көрсө илик. Баай Ньоҕорук дьаалык Кытааҕы олоҕор чугаһаан истэҕинэ арай биир дьахтар үрүйэҕэ ынах хомуйа сылдьар. Уйбаан чугаһаан көрбүтэ Аанчык курдук: «Ээй, Аанчык, сордоох билиҥҥэ диэри муҥу көрө сылдьар эбит» диэн ис-иһиттэн аһына санаата. Чугаһаан суол кытыытынан ынахтары эккирэтиһэ сылдьар дьахтары көртө Аанчык илэ бэйэтэ эбит. Аанчык кинини бэркэ одуулуур да билбэт быһыылаах атыттан түһэн баран Аанчык дорообо диэн илиитин ууммутунан барбытыгар Аанчык өссө да ситэ билбэтэх, саараабыт курдук кини сирэйин-хараҕын одуулуу турда. Аанчык, эн миигин биллиҥ дуо? Мин Уйбаан дууһабын ээ. Хата тугу иһиттиҥ, хайдах сылдьаахтыыгын диэн кэпсэтэн барда. Уйбаан дууһабын да, хайа нохоо, бу хантан көһүннүҥ? Ото биһиги эйигин ууга түһэн өлбүтэ дии сылдьабыт дии. Мин баай батталын тулуйбакка кыыл, кыыл баран Бодойбоҕо сырыттым ээ. Дьон-сэргэ хайдах олорорун сиһилии кэпсээ диэн баран эриэхэ хамсатыгар табах уурунан ууран испиискэни умата-умата Уйбаан дууһа Аанчыгы аһыммыт, таптаабыт хараҕынан көрө турда. Олоробут үчүгэй, үчүгэйдик аҕаҥ ийэн тыыннаахтар, сорох ардыгар нэһилиэккэ кумалаан буолаллар, сорох ардыгар дууһа быстыбатынан тыыннаах эрэ бэйэлэрин балаҕаннарыгар ыал буолан дьаабыланаллар. Быйыл ыраахтааҕы уһулунна диэн баайдар бэркэ куттана олороллор. Ньоҕорук Ньукулайы Ыстапаан Куоҕаайы уолаттара батарымна көтүтэн эрэллэр, инньэ гынан Куоҕаайап уолаттарын баайдар олус саҥараллар. Бүгүн Тураайы ыалыгар нэһилиэк уопсай мунньаҕа онно сири-дойдуну түҥэттэр боппуруоһу Куоҕаайап уолаттара туруораллар үһү диэн онтон да атын Аанчык кэпсээн биэрдэ. Аанчык төһө да баттыгаска сылдьыбытын иһин өйдөөх дьахтар. Ол кэннэ Уйбаан дууһаттан хайдах сылдьыбытын сиһилии ыйытта, ону биирдэрэ эмиэ сиһилии кэпсээтэ. Аанчык, бу эн эргэ бардыҥ дуо уонна бу билиҥҥэ дылы ньоҕорукка туох иһин хамначчыт сылдьаҕын? Миигин ким ылыай? Ньоҕорукка туох хамнас иһин сылдьыамый, уруккум курдук айаҕым таҥаһым иһин тыыннаах эрэ сырыттаҕым. Киһи эрэ, эрэ эн курдук хотуу, хотуу санаалаах буолбатах ээ. Урут бэркэ да таптаһар этибит. Ону эн саныыгын дуо? Тыый, нохоо, туох диэн эттэххиний, оттон ууга түһэн өллөҕө диэн аһыы бөҕөнү аһыйа сырыттым ээ. Киэҥ, үчүгэй дойдуга сылдьар киһи эн умнубутуҥ буолуоҕа. Билигин мин ханнык эмэ хамнаспын иҥэрэн кэллим, онон холбоһуох, ыал буолан көрүөх. Оттон мин туохпуттан көҥөнүөмүй, эн сөбүлүүр буоллаххына диэн Аанчык кыбыстыбыт курдук этэ турда. Ону көрөн тылын-өһүн истэн Уйбаан дууһа бэркэ санаата нус буолла. Кинилэр ити кэпсэтиинэн мантан инньэ холбоһуох буолан сүбэлэһэн, сыллаһан-уураһан, онон ахтылҕаннарын таһааран араҕыстылар. Уйбаан дууһа кэллэ кэлээт биир сүдү наадатын хайыы-үйэ кэпсэтэн бүтэрбит киһи быһыытынан санаата Көнөн, аны мунньахтыы олорор сирдэригэр тиийэн санаан кэлбит санаатын тоҕо сүөкээри Тураайы ыалын диэки баран истэ. Тураайы арҕаа тыатын саҕатын мүччү түһэн иһэн көрдөҕүнэ, илин эҥэр ыал дьиэтин таһыгар киһи-сүөһү бөҕө мустубут, куула эҥэр тыа күлүгэр аттар бөҕө бааллан тураллар. Онно тиийэн атын ындыытын түһэрэн, баайан, сыгынньахтаан баран ыраахтан кэлбит киһи быһыытынан таҥаһын-сабын тэбэнэн Илбинэн арыы хахыйах күлүгэр мустан олорор дьоҥҥо кэллэ. Манна төбөрүөн хабар тутугар остуол тардыллыбыт, онно аҕыйах олох мас баарыгар ньоҕуруктуун, Молоох кинээстиин олорбуттар, оттон олор ортолоругар саллаат формата формалаах сиринэн охсуллар кылабачыйбыт тутаахтаах сааскыны саасканы кэппит икки үрүҥ көмүс мэтээллээх киһи олорор. Ол киһи били Даадар Чарчыына уола Чохоон Сэмэн эбит. Дьон бары. Кинини билбэтэх курдук өрө көрөн олороллор. Өлүү түбэлтэлээх Уйбаан аҕата Томторук оҕонньор эмиэ киһи этин буолан бу мунньахха кэлэн умса түһэн олорор. Тырыттыбыт торбос сонун алдьаммытынан кириэстээх көхсүн этэ харааран баттаҕа адаарыйан көрөртөн көрө сүрдэммит. Кэккэ дьоҥҥо кэлэн иһэн дорооболоруҥ диэн баран дьон аттыгар олоро түстэ, били остуол аттыгар олорооччу дьон ким да кэлбитин билбэккэ бэйэлэрэ тугу эрэ сүбэлэһэ ол мучумааныгар олороллор. Кини олорбут сирин аттыгар биир Чылып Ньукулаас кинини билэ түстэ: «Хайа доҕоор, аны туран өлбүт киһибит тиийэн кэллэ дуу? Уйбаан дууһа кэпсээниҥ, бу ханна сылдьан көһүннүҥ?» диэн эппит тылыттан дьон бары көрө түстүлэр. Бары арай Уйбаан дууһаны тула кэлэн дорооболоһон кэпсэтэн бардылар. Томторук аттыгар олорор дьон «Оҕонньоор, уолуҥ Уйбаан дууһа кэллэ» диэн төйүппүттэригэр утуктуу олорор оҕонньор уһуктан «Ээ, тукалары миигин кырдьаҕаһы хаадьылаамаҥ, хата мунньаххытын мунньуҥ» диэн дьаһайа олордо. Арай Уйбаан дууһа бэйэтэ тиийэн дорооболоһон биллэрбитигэр чугаһаан сирэйин чарапчыланан көрөн баран, ытаан сыҥааҕын этэ эйэҥэлэһэн барда. Бу Уйбаан дууһа кээлтин билэн ньоҕоруктар, молоохтор хааннара дьэбидис гына түстэ. Бу курдук сууку-саакы буолан эрдэхтэринэ остуол аттыгар саҥа кинээстэрэ Чалыгыр Дьаакып кэлэн кэлэҕэйдии түһэ-түһэ «Чэйиҥ, олоруҥ, бүгүн уопсай норуот мунньаҕа аһылынна, онно көрөр боппуруоспут сир түҥэтигин туһунан аҕыйах киһи тылланар, ону көрүөххүт. Быраабаттан ыйаах киирдэ, ыраахтааҕы уһуллубутун быһыытынан кинээстэргит кинээстэргитин устуҥ, ол оннугар куттала суох кэмитиэт диэни үс киһиттэн талаҕыт. Онон биһигини устан сынньатыҥ, аныгы саҥа быһыынан күннээҕи мунньаҕы дьаһайар бэрэссэдээтэллэ талаҕыт уонна суруксут талаҕыт диэн дьабарытан барда. Маны истэн олорон Чордой Охонооһой хайа күн баайдар диэки сирэй көрбөх буолбатын аата ол бэрэссэдээтэл диэн туохпут аатай арай киһи саа курусуубата курусууната бэрэстээл буолбут диир куолута. Онтон атын бэрэстээл буолбут диэн тылы мин истибэт этим диэн баран ньоҕорук диэки көрөн кэбистэ. Ону истэн баайдар бары күлэн лүһүгүрэстилэр. Төбүрүөннээн олорор дьону Дьон хоту эҥэриттэн моройбут хара сирэйдээх саар тэгил оҕо киһи кыараҕас хараҕа күн уотуттан саатарын иһин сабыччы көрөн сэлээппэ бэргэһэтин илиитигэр тутан туран, урукку баттыгастаах баайдартан күннээҕи дьаһайар председатели оҥорор сатаммат, кинилэр сөбүн даҕаны тыыммытын хабахха хаайа илдьэ сырыттылар. Ол быһыытынан бэрэссэдээтэлгэ Байбал Силимиэнэп диэн дьадаҥы киһини туруорабын, суруксукка Дьөгүөрүскэ оҕону туруорабын диэн уруккуттан тыла-өһө барбыт киһилии этэн саайан түһэн барда. Молоох кинээс ити Байбал Силимиэнэп Моһоруйкуобу туруоралларын адьас сөбүлээбэппин, мин туруорабын, бу Ньукулай Боронкуйабы диэн баран Ньоҕорук диэки ыйан кэбистэ. Икки былдьаһыктаах дьону куоластаабыттара Ньоҕорук Ньукулай диэки ууннааччы элбээтэ. Онон күннээҕи бирисидээтэл ньоҕорук буолла. Ити оҕолор миигин баттыгастаах бирисидээтэл буолбатын дии дииллэр дуу, бэйиҥ эрэ туран-олорон биэрэн көрдөрүүм эрэ диэн баран сахалыы хомуһуоллаах оҕонньор санньыкыччыйан туран олорон кэбистэ. Дьөгүөрүскэ оҕо суругун холбуйатын туппутунан кэлэн эмиэ олорон суруйан барда. Дьэ, ол сири-дойдуну сэймэктээн абыраары сылдьар оҕолор тугу этээри гынаҕыт, этиҥ эрэ диэн председатель ньоҕорук ыыстыйан олорон саҥаран бордурҕаата. Онуоха били саҥарбыт оҕо киһи туран этэн барда: Уруккуттан дьон дойдунан, сиринэн баттанан олороллорун, баайдар хайдах сири былдьаан, талаан олорбуттарын уонна билигин ыраахтааҕы уһуллан көҥүл олох буолтун эргитэн кэпсээн баран, баай сирин былдьаан ылан кыра дьоҥҥо тэҥ паай өлүүнэн түҥэтэргэ тыл киллэрдэ. Маны истэн олорон тыл көҥүллэппэккэ Молоох кинээс ыттар төһө да биһиги сирбитигэр ымсыырбыккыт иһин син кыайан ылыаххыт суоҕа диэн саайда. Бу киһи киниттэн тыл көрдөөтө, били саллааттыы таҥастаах киһи. Бу киһи кэнниттэн. Мин бу дойдуттан арахсан баран үс сыл буолан күн бэҕэһээ кэлэн эһигини көрүстүм. Аан дойду көмүскэлигэр тылланан уохтаах сэриини тиийэн утарыластым. Эһиги манна олорор дьон өссө эрэйи, кыһалҕаны билбэккит. Мин баарбын. Киэҥ сири тэлэйэн сылдьан араас батталы таҕыстыбылы көрбүт. Мин Румыния омук сиригэр тэриллибит фроҥҥа сэриилэстим. Онно мөлүйүөнүнэн ахсааннаах бааһынайдары кытта сырыттым. Аһыыр ас суох буолан Днестр өрүс балыгын буомбанан быраҕан өлөрөн, онон аһаан-сиэн тыыннаах сырыттым. Ол сылдьан баттыгаһы билэн, ыраахтааҕы сэриитин сөбүлээбэккэ ыһан кэбиһэн дойдубутугар төннөр мунньахтары тэрийдибит. Онно офицердарбыт, генералларбыт биһигини тылларыгар киллэриэ суох буолан омук сиригэр күрээн бардылар. Биһиги төннүбүппүт. Ол кэлэн Румыния ыраахтааҕытын куоратын Бухарест таһыгар кэлэн истэхпитинэ ол омук сэриитэ туора туран кэбистэ. Эһиги сэпкитин биэрэн баран барыҥ. Биһиги столицабыт таһынан сэптээх күрүөйэхтэри ыыппаппыт диэн хаайда. Онно эмиэ мунньах буолла, сорохтор туран кыргыһыаҕын дииллэр. Сорохтор сөбүн даҕаны саа сэп чэҥкээйилэннибит, онон хааны тохпокко биэриэҕин диэн этэллэр. Манан куолас кыайыытынан сааны-сэби биэрдибит, онон омук ыраахтааҕытын куоратын Бухареһы көрдүбүт. Ол куорат байыаннай ыскылаатыгар сэппитин биэрдибит, онон саата суох хаалан баран Бессарабия диэн сиринэн Малороссияҕа киирэн араас куораттары, дэриэбинэлэри көрө-көрө Петербурга тиийэн кэллибит. Онтон дойдубутугар ыыппыттара, бу куоракка босхолооботулар. Билигин сынньалаҥҥа сылдьан, түһэн баран киирэн эмиэ сулустуу сулусуу гыныам. Көрүҥ эрэ бу иккис Георгиевскай кириэһи миэхэ туох иһин биэриэхтэрий биэриэхтэрэй? Аан дойду көмүскэлигэр күүскэ көмөлөспүтүм иһин. Бу сылдьан көрдөххө, ыраахтааҕы да уһуллубутун иһин помещиктар, сир баайдара бүгүн күбүөрүнэ аҥардыытын бас билбиттэрэ билбиттэринэн олороллор. Бу дойдуга сир чааһынан баттыгас диэн суох. Ити Куоҕаайап Сэмэн тугу да билбэт киһи быһыытынан бардамныыр, ону истиэ суох баар. Баай сирин былдьаабакка да олорбуппут бу үйэҕэ диэн сылдьыбытын көрбүтүн киһиргээн баран наадалаах боппуруоһугар тохтообутун истэн Уйбаан дууһа иһигэр былас муостааҕы киллэрэ олордо. Тулуйбакка тыл көрдөөтө, бары тойоттор бу киһи сылдьыбыта тоҕо сүрэй, киэҥэй, сайдыбыта тугун бэрдэй диэн ымаҥнаһан кэбистилэр. Онтон ньоҕорук Дьэ ити саллаат тойонун Даадар Чарчыына оҕото Чохоон Сэмэн тылын иһиттигит уонна ити Куоҕаайап уолаттара эмиэ өрө былдьаһаа инигит? Ити саҥа кэлбит күрүөйэх сэттэ сыл тухары ууга өллө аатыран нэһилиэги кутаа уотунан умаппыт Уйбаан дууһа тыл көрдүүр дуо? Итинтэн ордугу тугу этээри гынаҕын? Ой, күн-дьыл эҥининэн эргийэр буолан бу күтүр Уйбаан дууһа эмиэ нэһилиэккэ саҥараары гынар буолан, «Чэ эрэ, эт эрэ» диэтэ. Уйбаан дууһа туран бэргэһэтин устан дьон диэки хайыһан эр хаанын ылынан туран этэн барда. Мин чарчыына оҕото буолбатахпын, ити кумалаан томторук уола буолан, ити ньоҕорук кулуба хамначчыта буола сылдьан быһыта сынньыллан, сырдык тыын былдьаһыгар тэскилээн нэһилиэги кутаа уотунан умаппыт киһи кэлэн турабын. Мин ити Даадар чарчыына оҕотун курдук ырааппатарбын даҕаны айахпын батыһан син ыраатан эмиэ бэйэм курдук үлэһит, эрэйдээх-буруйдаах норуот ортотугар сырыттым. Маны бүгүн мунньахха этиэ да суоҕум этэ, ону дьон сылдьыбыттарыттан, ахталларыттан мин эмиэ этиикпин. Бодойбоҕо тиийэн хайа үлэтигэр сырыттым. Онно бары баайтан баттаммыт уонна кылаастан сайдыбыт рабочайдары кытта сырыттым. 1912 сыллаахха Лена үлэһиттэрин ытыалыылларыгар холбоһон баайдар уоттаах булдьаларыттан ортум. Хаста да тутуллан хаайылла сырыттым. Ол дьон истэригэр баттыгаһы бэркэ өйдүүллэр. Былыргыттан баай баттыгаһын кэпсииллэр. Быйыл бүрээт омуктар аймачнай кэмитиэттэригэр үлэлэһэ сырыттым, онно эмиэ баттыгаһы утарсаллар. Билигин ыраахтааҕы уһулунна да баттыгас суох диэххэ сатаммат. Былааһы баайдаах дьадаҥы былдьаһаллар, онно үлэһит-хамначчыт бэйэбит өрө туран көмөлөспөтөхпүтүнэ кинээстэр кулубалар батталлара уурайыа сир түҥэтиллэрэ саамай уурайар сир түҥэтиллэрэ саамай сөп. Ити Куоҕаайап Сэмэн оҕо бэрт сөбүн этэр. Кырдьыга даҕаны сири ким да оҥорботоҕо. Барыбыт төрөөбүт аан ийэ дойдубут уйгу быйаҥыттан дьадаҥыны көҥөөн баайдар аҥардастыы сии-аһыы олороллор. Биһиги буоллаҕына охсуһан кыайтарбыт ыт курдук туора хааман биэрэбит. Маннык күүрээннээх күннэргэ өрө туран баттыгастаах баайдары дьүүлтэн-дьүһүнтэн туоратан туран сири тэҥинэн түҥэттиэҕиҥ, оччоҕо эрэ ыал буолуохпут. Баттыгаһы сөбүн тулуйдубут, аны кыайан тулуйар күүс суох, күүс билиэ, үлэһит кыайыа да биһиги дьаһайыахпыт. Баай кыайыыда уруккубутунааҕар уон оччо хара баттыгаска түбэһиэхпит. Ити ыраах сиринэн сылдьыбыт Даадар Чарчыына оҕото Чохоон Сэмэн тугу этэрий? Баайдар сири-дойдуну былдьаһаннар үлэһит хаанын тоҕор сэриилэригэр баран, Германияҕа омук хамначчыттарын хаанын тохпутун иһин ылбыт иккис Георгиевскай кэриэһин тоҥсунар. Бухарест куораты көрбүтүн өҥнөр. Ол сылдьан ханна да баттыгаһы көрбөтөх. Онон кини баайа тарпыт, үлэһит хамначчыт ыар эҥсилгэннээх энэлийиитин истибэтэх. Ити курдук баай кутуруктарыттан туох да үтүөнү күүппэппитин чопчу билэбит. Итинниктэри кытта туох күүс-күдэх тиийэринэн мөккүһүөхпүт, мэтээллэрин солуохпут, киэҥ хардыыланыахпыт, уһун хоннохтонуохпут. Ону барытын өйдөөн туран, сири түҥэтэргэ бары сиринэн баттаммыттар туруҥ диэн баран уурайда. Дьон бары ортолоругар Этиҥ түспүттүү таалан туох өлүүтэй диэххэ айылаах олороллор. Баайдар сирэйдэрэ дьэс кытарбыт, сирэйдэрэ-харахтара турбут. Хайыы-үйэ Сэмэн Куоҕаайап Уйбаан дууһаҕа кэллэ. Дойду түҥэтигин туһунан куоластаан көөртөрө, баай өттө кыайыылаах буолла, дьон да баайтан куттаналларын Уйбаан дууһа бэркиһээн кээстэ. Үсүһэ. Эркиннэригэр үстүү түннүктээх, самныбыкка дылы саах сыбахтаах балаҕан дьиэ иһигэр тобуус-толору соннуу саҕынньахтыын үтүлүктүүн бэргэһэлиин саал былааттарын бааммытынан, сааларын хоонньоһон сэрии дьоно сылбах курдук сыталлар. Биллэри көрөн туһунан остуолга постка турар дьону уларытар-тэлэритэр дневальнай нуучча ас аҕыйаҕын сирэйэ дакаастаабыттыы ырбыт, көтөхтөрбүт Ньуура чүмэчи сырдыгар туртайан олорор. Дьиэ үрдүгэр чигдитийбит хаарга пуоска турар киһи хаамар тыаһа күчүгүрээн иһиллэр. Дьиэ таһынан тугу эрэ аһыйбыт курдук тыал иһиирэн, кыһыыран ааһар. Киһи дьиктиргиирэ атын туох да суох. Арай утуйа сытар саллааттар ортолоругар маҥан сылгы көхсүн тириитэ этэрбэстээх хара сонун саппыйаан курунан ыга тардыммыт, икки өттүгэр араҥас саппыйаан батарантаастаах эдэр оҕо нуучча өлүгүнэйэн киһи өйдөөбөт гына команда биэрэрдии саҥарар. Бу дьон кыайыылаах-хотуулаах Кыһыл Армия кыһыл өксөкүлэрэ. Кинилэр ама билигин биэлэй төгүрүктээһинигэр түбэһэн аһынан-таҥаһынан быстарбыттарын иһин, рабочайы, хамначчыты утары баайдар туруорбут уоттаах сэриилэригэр эр санааларынан, дьүккүөрдээх баҕаларынан, кытаанах тыйыс тулуурдаах эттэринэн-хааннарынан куруук кыайан-хотон иһэллэр этэ. Арай киин сиртэн ыраатан киэҥ Дьааҥы баһыгар өстөөх суолун сонордуу сылдьан бу кытаанах күчүмэҕэй күннэргэ олорбуттара, хаайтарбыттара хас да ый буолла. Тула өттүлэригэр Биэлэй штаба. Биэлэйдэр биир да хардыыны биэрбэккэ кыараҕас дэриэбинэлэриттэн быгаары гыннахтарына ытыалаан ыыталлар. Ас бүтэн халҕан бүрүөһүнэ тириини көтүрэн ылан бары тириини муунтанан түҥэттэн сии сылдьыбыттара да ол эмиэ бүттэ. Билигин аһаабатахтар икки хонно. Атын сиртэн кэлэн өрүһүйүө диэн кэтэбил суох. Арай кинилэр биир суол табылыннаҕына киһи буолар өрүттээхтэр. Ол буолар бу түүн Биэлэй Баатылатааҕы штабыгар соһуччу киирэргэ кыра соҕус этэрээт ыытан тураллар. Бу этэрээт кыайан кэллэҕинэ күнү көрдөрүөхтэрэ. Дьиэ иһигэр ыйанан турар чуораанчык таһыттан быанан тардыалаатахтарына чуумпурбут дьиэ иһин тыҥкынас дьырылас тыаһынан оргутар. Дневальнай барыны бары кэтэһэ сатыы олорор киһи быһыытынан аҥар илиитигэр трехлинейка сааны туппутунан тахсар. Сотору соҕус уһун синиэллээх сиринэн тарыллыбыт сааскалаах, аҥар өттүгэр пистолеттаах, уһуктаах коммунарка бэргэһэлээх байыаннай таҥастаах үрдүк уҥуохтаах нууччаны батыһыннаран киирэр. Ол киирэн остуол икки өттүгэр олорон нууччалыы кэпсэтэ-кэпсэтэ мас көөбүлүн курдук мохуорканы тардан бусхайаллар. Кэпсэтиилэр барыта билигин Биэлэй штабыгар сэриилэһэ барбыт этэрээт туһунан. Штабтан кэлбит рота командирын сэһэнинэн хоту хайа үрдүгэр турар постарын биллэрбэккэ эрэ быһа күөйэн ыллахтарына хайа тэллэҕэр олорор заставаларын өҥөтүннэрэн ыла сыһыллыа эбит. Ол застава күүһүн алдьаттахтарына икки застава икки ардыгар аһыы турар аттардаах далга тиийиллэр эбит. Ону мүччү ыһыгыннардахха, биһиэннэрэ үгүс уоту аспакка эрэ төннүө эбиттэр. Онон аһаан сайыҥҥыга эрэ тиийдэххэ биһиги өрөгөйбүт үрдүө эбит. Дьиэ таһыгар поска турар дьонтон биирдэрэ киирэн тыллаата «Саа тыаһа баатылыга бэрт буолла» диэн. Били командир соһуйбут курдук тахсан охсон иһиллээтэ, саа тыаһа диэн дьүүлэ-дьаабыта биллибэт, талах кымньыынан тэбиир курдук. Ол да буоллар улахан баатылы хоту өттүн диэки, онон биһиги санаабыт хоту тыас-уус буолбут. Пулемет туох да тохтобула суох ыҥырыа курдук куугунуур, ол буолан иһэн саа тыаһа кыылы үүрэн иһэр ыт үрэрэ кыылын мүлчү оҕустаран ах баран хааларын курдук соһуччу ах баран хаалла. Урут өр дьыл сэриигэ буспут-хаппыт рота хамандыыра биһиги былааммыт табылынна быһыылаах диэн эрэх-турах буолла. Ити аттаах далы ылан аттары тутан таһаардахтарына биһиэннэрэ төннүөх тустаах этилэр дии санаан диэн саныы-саныы штабыгар баран истэ. Штабар кэлэн сотору соҕус олорорун кытта хоту заставаттан тыллабыр кэллэ. Биһиги дьыалабыт үчүгэй буолбут, оҕолор иһэллэр, 19 аты аҕалбыттар улахан алдьархай суох диэн штаб иһигэр үөрүү-көтүү соҕотохто баар буола түстэ. Ол икки ардыгар сэриигэ барбыт командирдар киирдилэр, балар истэригэр биһиги Уйбаан дууһабыт баар эбит. Үс биэлэйи, үрүҥнэр Баатылы хоту өттүнээҕи заставаларын ылалларыгар биһиэннэрэ билиэн туппуттар. Ол үс киһиттэн биирдэрэ Биэлэй ааттаах хамандыыра Даадар Чарчыына оҕото Чохоон Сэмэн эбит. Манна киирэн дакылаат оҥороллоруттан иһиттэххэ, Уйбаан дууһа взвода хоту хайа үрдүнэн Биэлэй пуоһа турар сиригэр диэри хараҥаҕа үөмэн тиийэн олус чугаһаан хаалан пуоска утуктуу олорор киһини тыыннаахтыы тутан аҕалбыт. Ол ылан баран хайа тэллэҕэр олорор заставаны өмүтүннэрэн үс киһилэрин кытта командирдарын тутан ылан сорохторун өлөрөн, сорохторун куоттаран кээстэр. Уйбаан Тууһа биэс киһилээх даллаах аттарга тиийбит, ону дал иһигэр окуопаттан ытыалаабыттарын истибэккэ Уйбаан Дууһа аттары үүртэлээн таһаартаабыт. Ол сырыттаҕына сонун түөрт сиринэн хайа ыппыттар. Умса тардыылаах, атах баайыылаах аттары эниэни таҥнары түһэллэрин кытта тутуталаан ылан 19 аты аҕалбыттар. Бу сэрии Уйбаан Дууһа эр санаатынан, саталлаах өйүнэн табыллыбыт, Уйбаан Дууһа Чохоон Сэмэн диэки өс буолбут хараҕынан көрөн баран, «Мин урут да этэрим, биһиги үлэһит-хамначчыт киэҥ хардыылаахпыт, уһун илиилээхпит диэн, ону эн, Чохоон, өйдөөтүҥ дуо? Эт эрэ» диэтэ. Оттон кырдьык эбит, биһиги алҕастаахпыт. Бэйэҥ олус улахан баай уола буолбатаххын. Ол кэннэ аҕаҥ саҕаттан ньоҕорукка кутурук буолан, нэһилиэгин дьадаҥытын атаҕастаан баттаан муҥнаабытыҥ ордугун билигин саа тутан өлөртүү сатыы сылдьаҕын. Ол алҕаһыҥ этэ дуу, буруйдаахха холунаҕын дуу? Буруйдаахха холунабын. Эһиги ахсааҥҥыт аҕыйах, рабочай үлэһит хамначчыт үгүс. Кини өрө турбутун кэннэ эһиги кутуруктар баайга мөлүйүөнүнэн ахсааннаах дьадаҥыны умса баттаан киирэр кыахтааххыт дуо? Суох баай тылыгар охтон бу буоллахпыт. Бу тутуллан күөх оту тосту үктээбэт сымнаҕас буолан турар чохоон билигин кыахтааҕа буоллар, кинини дьиикэй кыыллыы тырыта тыытарга бэлэмин Уйбаан дууһа билэрэ. Абатыйбыт, кыһыйбыт курдук чохоон диэки көрбөхтөөн баран, илдьэн хаайан кэбиһиҥ диэн приказтыырын кытта чохоону хаайан кэбистилэр. Уйбаан дууһа олох оҥоһуутугар үлэлииринэн эмиэ бэрт кыайыылаах үлэһит, сэриитигэр эмиэ бэрт эр санаалаах герой, бары өттүнэн барытынан рабочай кылаас эрэллээх буойуна буолар.